Kāti, e hia tāngata i whakakapi i te tī me te tā o te marae o Rongomaraeroa i te rā nei ki te tuku i te ahorangi o Ngāti Kahungunu i a Piri Sciascia ki te awhi mutunga a Papatūānuku. Kua ngarungaru te maha o ngā tāngata whai mana ki Pōrangahau i ngā rā o tōna tangihana, i runga i te mōhio ko Ngāti Kahungunu tēnei kua tuakoka ko te ao Māori whānui anō hoki. Anei rā te pūrongo a Hānia Douglas. E hīkoi ana i te ara e kore anō e hokia. Ā, mahue iho ana tōna rahi o Ngāti Kahungunu. Nō he nui rā nā whāwhārua i waiho i whakarerea mai nei e ia kia mātau hai whakakīhihanga mā mātau. Nā, ko ia hoki te whītiki o te reo, te whakanekoneko o nā whakaaro Māori. E ai te kōrero, he kōtuku rerenga tahi tēnei ka riro. Koia he tauira mō mātou. I te kura o Te Aute, e hē ana te katoa o ngā poi o Ngāti Kahungunu ka haere ki Te Aute ki te mahi i tōna momo mahi. Nāna te kaikape o te First 15 anō hoki, me te Ducks. I tēnei wā e hīkoitia ana te taonga o te mate ki tōna whakatakotoranga mutunga ki te urupā o Kaiwhītikitiki, ki reira takoto ai mō ake tonu atu. Heoi anō, hei tā ngā mana o te iwi, he piki kōtuku ka riro, he piki tūranga ka whai. He tohu o te ngākaunui o Piri Sciascia ki te tuari i ōna mātauranga. Ko te mano i whai ake ki a ia, ngā mano, te tini, ā, ka whai rawa mātou, ka whiwhi rawa mātou i ōna akonga, i ōna tauira, i ōna pia, ana hoki e haramai, e mū mai ki tōna karanga. Ko tāku ki a ia, kei te wānanga tonuhia nei e mātou ngā wānanga i tīmataria nei e ia. Nō reira moe mai ko mātou e whai atu nei ki tō tauira. Kei te toi whakairo te mana tangata haere. Hānia Douglas, Te Karere.